Muy hermosa, Filipinas, Dominicana, República. Ganda na ba yung national costume sa bag mo? Nandito? Oo. Wala naman. Oh. Oh. Buenos dias. Emma, pretty in white gown on day 15. Macho, Darius, macho. Happy birthday nga kay Mama. Oh, macho, macho po na. Yung gusto ko tulungan si Emma sa bag niya pero content is lifer. Ah! Yan, deposit. Muy hermosa, Filipinas, Dominicana, República.